neej nyob es peb nrog tej ntawd sib pum ua neej xwb, ces peb sib zog txeem tiag rau ntawm peb tus Vajtswv, mob siab rau ntseeg peb tus Vajtswv, thov peb tus Vajtswv kom kawg lub siab lub ntsws lub dag lub zog, es peb tus Vajtswv yog tus yuav coj peb txoj hau kev, yuav pab peb, es kom peb ua tau peb tus Vajtswv tus tiag tiag no pub ntoob pub rau peb tus Vajtswv. Yog hmo no nej nqa Vajtswv txoj lus tuaj no ces nej nthuav es peb los mus kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau ntawm Lukas tshooj 9, ntawm nqe 7 mus txog rau nqe 9. Es yog nej nqa Vajtswv txoj lus tuaj ces nej nthuav es peb los mus kawm Vajtswv txoj lus ua ke ib pliag hluas hluas no. Nyob rau ntawm Lukas tshooj 9, ntawm nqe 7 mus txog rau nqe 9. Yog nej nthuav tau lawm peb los saib ua ke na. Nyob rau ntawm Lukas tshooj 9, ntawm nqe 7 mus txog nqe 9 nws hais no hais tias, Helauj tus uas ua nom kav lub xeev Kalilais, thaum nws hnov tej uas Yexus ua ntawd, nws ntxhov siab heev, rau qhov muaj neeg hais tias, Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai tsaus dej sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Muaj neeg hais tias yog Eliyas rov qab los tshwm rau sawv daws pom, thiab muaj qee leej hais tias yog ib tug cev Vajtswv lus txheej thaum ub rov qab los. Helauj hais tias, Kuv twb muab Yauhas txiav caij dab lawm, tus uas kuv hnov moo no ho yog leej twg? Helauj haj yam xav pom Yexus heev. Peb thov Tswv ua ke. Tswv Yexus, me nyuam qhuas koj thiab koj tsaug, koj yog tus muaj txoj kev hlub, es koj pub rau peb sawv daws txav los pe hawm koj rau hmo no, es peb los hu nkauj qhuas koj, peb los kawm koj txoj lus. Es Vajtswv thov koj tus Ntsuj Plig pab rau peb kom peb los kawm koj txoj lus, peb yuav cim yuav nco, yuav khaws tau koj txoj lus coj mus ua lub neej li koj txoj lus qhia, es muaj lub sij hawm peb los kawm mloog koj txoj lus ntawm no, tso plhuav ntawm koj tus pab, ua tsaug ntawm nws yog Leej Txiv lub npe thov, Amees. Kuv nco li no, thaum kuv tseem yau mas peb los ntseeg cov tuav xyab uas lawv hais tias yog maiv liag ntawd no mas kuv nco li no. Kuv niam thiab kuv txiv lawv mas lawv hais li no hais tias, peb yuav tsum xaws ib co khaub ncaws dawb, muab cov ntaub maj dawb ntawd xaws es ua ib ce khaub ncaws rau yus hnav, mas Yexus los no mas yus thiaj ntsib Yexus. Yog yus tsis muaj khaub ncaws li ntawd hnav no ces Yexus los no ces yus tsis ntsib Yexus. Ces ua rau cov laus ntxhov siab ces cov laus xav tias yog li ntawd ces yuav tsum mus nrhiav cov ntaub maj ntawd es yuav tsum muab coj los xaws khaub ncaws es xaws ib leeg ib ce es coj los hnav es thaum Yexus los ces yus thiaj ntsib Yexus. Dhau li ntawd lawm ces yus ho paub tseeb hais tias, tus Yexus uas peb ntseeg ntawd ces tsis yog tus uas zoo li ntawd. Nws yog tus uas koj lees yuav nws ua yus tus Tswv Cawmseej lawm, ces hnub nws los ces koj thiab kuv peb yeej ntsib nws, ces yus cia li tsis ntxhov siab muab qhov ntawd tso tseg lawm. Hmo no kuv coj peb los sib tham txog qhov uas tias Helauj ntxhov siab mas yog vim li cas Helauj ho ntxhov siab no ces kuv coj peb los saib ob qho li no xwb. Qhov ib, mas Helauj ntxhov siab vim Helauj muaj neeg hais rau Helauj hais tias Yauhas sawv hauv qhov tuag rov qab los. Lub sij hawm no mas yog lub sij hawm uas Tswv Yexus nto koob nto npe rau lub ntiaj teb no. Tswv Yexus kho tej neeg mob, Tswv Yexus muaj hwj chim ntiab dab, Tswv Yexus hu nws 12 tug thwj tim, txib nws cov thwj tim mus qhia txoj moo zoo, mas Tswv Yexus lub moo nrov ncha rau ntu sij hawm no. Ces txawm muaj ib tug lossis ib pab ntawd txawm mus hais rau Helauj hais tias, tus Yauhas uas koj muab txiav caj dab es koj muab tua ntawd sawv rov qab los lawm ne, ces nws rov qab los ua tiag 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 no. No ces Helauj hnov qhov no ces Helauj ntxhov siab no na yom. Helauj tias, yog li ntawd no tus Yauhas ntawd tseem sawv rov qab los thiab, mas kuv tus Helauj no mas yuav poob ntsej muag xwb, twb muab nws txiav caj dab, twb muab nws tua es nws twb tuag li lawm na. Zaum no nws tseem ciaj rov qab los es kuv lub ntsej muag no kuv yuav muab ntsaws qhov twg? Ces kuv ntshai kuv yuav tsis pom qab ua neej li lauj. Ces ua rau nws ntxhov siab kawg li. Nws xav tias, yog li ntawd mas kuv mas nyuaj siab kawg rau kuv tus kheej, rau qhov qhov uas kuv ua tsis zoo rau Yauhas, qhov uas kuv ua phem rau Yauhas, es zaum no nws tseem ciaj rov qab los mas kuv kawg txaj muag rau nws li xwb na. Yog qhov uas yawg ntxhov siab yog qhov ntawd. Tab sis qhov thib ob ntxiv mus, muaj ib txhia ho hais tias, nws yog Eliyas, nws yog Eliyas ces nws sawv rov qab los ces nws rov qab los ua Vajtswv tiag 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 no. Ces ua rau yawg xav tsis thoob li, yawg ces thawj pab no twb ho hais tias yog Yauhas no na, ces pab thib ob no tseem ho rov qab hais rau yus hnov ntawm pob ntseg tias yog Eliyas thiab. Es yog li ntawd no yog dab tsi thiab yog ua txhob maj nyuaj siab ntxiv thiab, rau qhov ua cas yuav hais txawv ua luaj li ntawd. Ib txhia mas yog Yauhas, ib txhia mas yog Eliyas no, ho yog leej twg thiab? Ces pab peb los mus hais li no rau Helauj hais tias, tus ntawd mas nws ho tsis yog Yauhas, nws ho tsis yog Eliyas, nws yog ib tug cev Vajtswv lus uas qub qub puag thaum ub mas nws sawv rov qab los xwb, nws los qhia tej ntawd xwb. Ces ua rau vaj ntxwv Helauj xav tsis thoob, vaj ntxwv Helauj tias, peb pab neeg ntawm no puav leej hais tsis yog. Es yog li ntawd no ua li cas ua tiag ne yom? Es yog li ntawd qhov uas kuv ntxhov siab ntawd muab tsuj tseg tias txhob ntxhov siab, ua lub siab tus ntag, tswj yus tus kheej ntag, nyob khov kho ua vaj ntxwv, tswj pej xeem sawv daws ua nom ua tswv, kav lub teb lub chaw lossis lub nroog uas yus nyob ntawd ntag, txhob ntxhov siab ntxiv ntawd. Ces hnub no koj thiab kuv peb los ntseeg Vajtswv ces nws zoo li ntawd thiab yom. Peb ntseeg Vajtswv ntev ntev los txog hnub no lawm ces ib txhia tias yuav tsum ntseeg cov npe ho, lub npe Elohim mas thiaj yog, yuav tsum ntseeg lub npe Yahshua no mas thiaj yog, lub npe Yexus no mas ho tsis yog, yuav tsum yog los pe hawm Vajtswv rau hnub xya mas thiaj yog, pe hawm rau hnub ib mas ho tsis yog thiab. Ces nws muaj ntau ntau yam ua rau yus ces ua rau peb sawv daws cia li ntxhov siab tag li na yom. Yus xav tias yog li ntawd tus Vajtswv uas yus ntseeg ntawd yog tus twg tiag na yom. Cov no hais tias pe hawm hnub no thiaj yog, yuav hu lub npe no thiaj yog, yuav tsum qhia nws zaj li no mas thiaj yog. Kuv tseem mus xauj hauv Facebook mas kuv tseem pom li no, lawv cov uas lawv ntseeg Yahshua no mas lawv suav hais tias peb cov ntseeg Yexus no mas tseem tsis tau paub kev ntseeg thiab tseem tsis tau yog cov uas ntseeg Vajtswv no na. Ces lawv yuav tsum qhia lawv txoj kev ntseeg ntawd rau peb es kom peb to taub es kom peb paub es peb los ntseeg qhov ntawd ces ua rau yus pheej xav tsis thoob. Muaj ib txhia ho ntseeg Yexus li koj thiab kuv peb ntseeg no thiab, tab sis lawv ho pe hawm rau hnub xya thiab, lawv tias yog hnub ntawd yog hnub tseem ceeb thiab, ces lawv ho suav los pe hawm hnub ntawd thiab. Tab sis yog kuv txoj kev ntseeg Vajtswv tiag tiag es kuv to taub rau kuv tus Vajtswv no mas kuv ntseeg hais tias kuv tus Vajtswv sawv hnub ib na yom. Kuv tus Tswv Yexus sawv hnub ib ces yog li ntawd kuv hloov los pe hawm rau hnub ib no xwb ces qhov ntawd yeej yog qhov tseeb li lawm. Es kuv ntseeg nws li no ces kuv los pe hawm nws qhov no ces yeej yog lawm, nws yeej yog tus Tswv rau kuv li lawm no ces kuv tuav qhov ntawd tsuaj ces kuv ntseeg li ntawd. Kuv xav kom peb sawv daws tuav peb txoj kev ntseeg kom tsuaj kom khov li ntawd, yus ntseeg li ntawd yus nyob twj ywm li ntawd. Koj nim yuav mus ntseeg lub npe twg, yuav mus pe hawm hnub twg los tib tug Vajtswv xwb na. Yus mus ua ntau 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 tsav ntau yam txog thaum kawg mas yus tseem raug teeb meem no, txog thaum kawg mas yus tseem ntsib teeb meem kev nyuaj siab ntxhov plawv rau yus tus kheej rau yus tsev neeg, ntau zaus tseem ua rau yus plam ntawm Vajtswv, ntau zaus tseem ua rau yus txav deb rau ntawm Vajtswv thiab. Vim rau qhov yus tuav yus txoj kev ntseeg tsis tsuaj, vim rau qhov yus tsis mus taug Vaj Lug Kub, es luag muab Vaj Lug Kub los dag los ntxias yus xwb ces yus txawm tias, Ub, qhov no Vaj Lug Kub hais li no lawm, ces yus xauj kiag ces yus tias yog tiag, Vaj Lug Kub hais li ntawd kuj yog tiag. Yus twb tsis muaj ib nqe Vaj Lug Kub tseem ceeb hauv phau Vaj Lug Kub ua lub chaw tsuaj khov rau yus tias kuv qhov uas kuv ntseeg Vaj Lug Kub ntawd nyob hauv kuv lub siab yog nqe Vaj Lug Kub no ntag. Yog hais li no ntag, lub ntsiab lus tseem ceeb ntawm qhov Vaj Lug Kub yog li no ntag. Yog thaum koj ntseeg li ntawd lawm mas lawv cov kev ntseeg lawv hais ua cuj ua kaum los yus yeej tsis tas thuam lawv li thiab. Lawv yeej tsis tas thuam lawv, tsis tas nrog lawv sib cav, tsis tas nrog lawv sib hais li. Yog lawv ho tuaj nrog zaum caws vos nrog yus hais, lawv ho hu xov tooj tuaj nrog yus hais, yus thiaj hais xwb. Ho yog kom yus mus nrog lawv sib cav, yus tsis cav, yus yeej paub hais tias ntseeg tib tug Tswv lawm xwb. Es yog li ntawd no kuv yeej ntseeg kuv tus Vajtswv no yog qhov tseeb li lawm. Es peb ntseeg li ntawd no mas yus thiaj tsis ntxhov siab li uas vaj ntxwv Helauj na, es yus txoj kev ntseeg thiaj tsuaj thiaj khov rau ntawm yus tus Vajtswv. Nqe thib ob uas yog nqe xaus, mas thaum Helauj hnov li ntawd lawm mas Helauj hais tias, Kuv twb muab Yauhas txiav caj dab twb tuag lawm, Yauhas cov thwj tim twb tuaj kwv Yauhas coj mus faus lawm lauj. Es yog li tus uas kuv hnov moo thiab lub moo nrov ntawd ho yog leej twg tiag tiag? Mas kuv tus vaj ntxwv no lossis kuv tus Helauj no ua nom ua tswv no mas kuv xav ntsib tus ntawd, xav pom tus ntawd, xav nrog tus ntawd tham saib tus ntawd muaj hwj chim li cas, nws ua tau yam dab tsi li cas, nws yuav muaj hwj chim ua luaj, nws lub koob lub npe yuav nrov ua luaj. Qhov xaus no ces ua rau vaj ntxwv Helauj xav tias, Yog li ntawd kuv lam muaj kheev muaj ib hnub es kuv mus ntsib tus uas nrov lub koob lub npe uas nrov nrov ntawd saib nws ho yog tus zoo li cas. Ntau zaus peb los ntseeg Vajtswv lawm yus yeej xav li ntawd thiab tiag yom. Yus xav tias kheev lam muaj ib hnub kuv pom Vajtswv ntawm qhov muag saib Vajtswv yog tus zoo li cas. Lam muaj ib hnub es kuv ntsib Vajtswv lossis Vajtswv lam ho los hais kiag lus qhov twg rau kuv tiag mas, ua cas kuv los ntseeg Vajtswv txog tav no kuv tsis hnov Vajtswv hais lus rau kuv li ne? Kuv tsis pom Vajtswv ntawm qhov muag ua ib yam dab tsi rau kuv li ne? Es yog li ntawd tus Vajtswv uas kuv ntseeg no ho yog tus zoo li cas? Ces cia ua rau peb cia li xav li ntawd, yus cia li muaj qhov ua li uas lus Nplog hais xoo xais nyob rau hauv yus no na. Yus cia li xav li ntawd ces cia ua rau yus txoj kev ntseeg tsis tsuaj tsis khov. Yus pheej xav tias tus Vajtswv uas yus ntseeg puas muaj tiag ne? Ib hnub tus Tswv Yexus puas yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no tiag ne? Tus Tswv Yexus uas kuv ntseeg ntawd puas rov qab los tos kuv mus ntuj ceeb tsheej tiag ne? Yog li ntawd puas muaj tiag? Es peb cov ntseeg yeej muaj tiag tiag, tus Tswv Yexus no ib hnub yuav rov qab los tos koj thiab kuv peb. Yus txhob ua xyem xyav, koj ua xyem xyav ces ib hnub koj tsis ntsib tus Tswv Yexus. Tus uas nws tso siab plhuav thiab tso qhov ntawd thiab nws ntseeg tus Tswv Yexus, lees yuav tus Tswv Yexus, txais yuav tus Tswv Yexus, nws ntshaw qhov ntawd hauv nws lub siab tiag tiag, tus ntawd ib hnub yuav ntsib Tswv Yexus thiab nws yuav tau nrog tus Tswv Yexus nyob. Yog li ntawd hnub no thov Vajtswv foom txoj koob txoj hmoov zoo rau peb cov ntseeg sawv daws, peb mob siab rau ntseeg peb tus Vajtswv, txhob ua xyem xyav rau peb txoj kev ntseeg, txhob xav kom peb pom Vajtswv. Tswv Yexus yeej qhia meej meej hauv Paj Lug Kub tias yog koj pom Tswv Yexus lawm, yeej yog koj pom Vajtswv lawm ntag. Es tsis tas yuav kom koj pom Vaj Leej Txiv, koj pom Vaj Leej Tub ces koj pom Vaj Leej Txiv huv tib si. Es kuv yug tig rov qab los mus saib li uas Vaj Lug Kub ntawm no hais tias yeej to taub lawm yog Vajtswv tsim peb noob neej muaj tus yam ntxwv, muaj tus moj yam zoo li Vajtswv, ces peb thiab Vajtswv ntshai yeej txawv tsis ntau thiab. Yog nws yeej zoo tib yam li koj thiab kuv peb, es peb tus Tswv Yexus no peb twb pom hauv phau Vaj Lug Kub no qhia txhij qhia txhua rau peb, es peb mob siab rau ntseeg peb tus Tswv Yexus, tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov, nquag mus tshaj tawm txoj moo zoo, mus coj cov neeg uas tsis tau paub Vajtswv kom lawv tig rov qab los cuag los ntseeg Vajtswv, los txais yuav peb tus Vajtswv los ua lawv tus Tswv Cawmseej. Tshuav coob leej ntau tus lawv tseem tsis tau los ntseeg Vajtswv, es yog peb hlub tshua txog lawv no peb mus qhia txoj moo zoo rau lawv, peb mus coj lawv los txais yuav tus Tswv Yexus los ua Vajtswv cov me nyuam. Kuv ua ib qho tim khawv rau peb hais tias wb ob niam txiv thov Vajtswv tau ib lub hlis, es wb mus tshaj tawm txoj moo zoo, wb mus coj tau ib yim los ntseeg Vajtswv, lawv muaj txog tsib leeg thiab. Kuv zoo siab thiab qhuas kuv tus Vajtswv, ua Vajtswv tsaug. Tshuav coob leej ntau tus lwm lub zos nyob ntau qhov, nyob ntau lub xeev, ntau lub nroog, luag tseem tsis tau paub Vajtswv, luag tseem yog cov uas coj kev cai dab tag nrho huv tib si. Es peb puas hlub Vajtswv? Yog peb hlub, peb mus tshaj tawm, peb mus qhia txoj moo zoo rau lawv. Txhob muab txoj kev nyuaj siab hauv peb pawg ntseeg ua rau yus ntxhov siab, yus tso Vajtswv tseg. Ntawd nws yeej meem ua nws, es yus teej ib lub hom phiaj rau tom ntej, yus thov Vajtswv rau tom ntej, yus sib zog rau tej liaj tej num rau tom ntej, mus tshaj tawm txoj moo zoo, mus coj neeg los ntseeg Vajtswv, los ua Vajtswv cov me nyuam, thiaj li yog ib qho uas tus Tswv Yexus cov ntshav ntxuav koj thiab kuv peb, thiaj li yog ib qho tseem ceeb, ib qho muaj nuj nqis rau ntawm peb tus Vajtswv. Es txhob yog yus los nyob zoo zoo xwb es Vajtswv tes liaj tes num yus tsis kub siab, yus tsis mob siab. Vajtswv xaiv koj thiab kuv peb los lawm, Vajtswv yeej xav kom koj thiab kuv peb mus tshaj tawm txoj moo zoo, mus coj tib neeg los ntseeg Vajtswv kom lawv hnov Vajtswv lub koob lub npe, kom ib hnub lawv mus txog saum Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Es thov Vajtswv pab rau peb txhua leej txhua tus kom peb kub siab rau qhov ntawd, Vajtswv tes liaj tes num thiaj tawg paj txi txiv ntawm Vajtswv pawg ntseeg. Peb los thov Vajtswv ua ke. Tswv Yexus, me ntxhais qhuas koj thiab koj tsaug, koj yog tus muaj txoj kev hlub, koj pub rau peb sawv daws txav los pe hawm koj rau hmo no, es peb los kawm mloog koj txoj lus. Es Vajtswv, koj txoj lus tau qhia tau ntuas peb hais tias tus uas hnov koj lub koob lub npe, nws yog tus uas muaj kev ntxhov siab, vim nws lub qhov muag xav pom koj, xav ntsib koj, es xav saib saib koj yog tus uas zoo li cas. Es Vajtswv, peb yog ib tug uas los ntseeg koj lawm ntau zaus, peb tseem xav li ntawd hauv peb lub siab, es peb tseem xav hais tias yog yuav ntsib koj saib koj yog tus zoo li cas, yuav hnov koj lub suab khaiv kiag peb, es hais kiag ntawm peb lub pob ntseg rau peb, es peb mam li ua mas thiaj li yog, ho yog hauv peb lub siab xwb xyov puas yog thiab. Es Vajtswv, thov koj pab rau peb kom peb tsis txhob muaj txoj kev xav li ntawd. Koj yeej hais koj txoj lus tseeb thiab meej nyob rau hauv koj phau Vaj Lug Kub lawm. Tus uas coj lub neej thiab ua lub neej li koj txoj lus qhia, tus uas xyaum thiab kawm ntawm koj txoj lus, tus uas mloog koj txoj lus thiab ua lub neej mus raws li koj txoj lus qhia, tus ntawd twb yog tus pom koj ntag, twb yog tus mloog koj lus, tus caum koj qab ntag. Es Vajtswv, thov koj pab rau peb kom peb to taub koj txoj lus, peb kawm tag los peb mob siab rau ntseeg koj, tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov rau ntawm koj, nquag pe hawm koj, es kom ib hnub koj rov qab pem ntuj ceeb tsheej los kom peb ntsib koj thiab tau nrog koj nyob saum koj lub teb chaws. Muab peb pawg ntseeg raws rau ntawm koj ua tus pab, ua tsaug ntawm me nyuam leej txiv lub npe thov, Amees.